أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, сийлахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгалдаьккхина хила долуш долу ийман декъош дуьйцуш дара вай. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман декъош 70 масех дакъа ду, аьлча, и дерриге дакъош довза а девзина, цу тӀехь хила ма-деза бусалба нах хила нисдала нийят долуш, иштта дуьйцуш охьадогӀуш вай дийцира, АллахӀ Деле иман диллар. «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохучун чулацам бийцира вай. Цул тӀаьхьа малайкашех хьо тешар, АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептаршех хьо тешар, АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш ахь берриге бакъбар, цхьатерра уьш хьуна дукха безар, кхана догӀучу къематдийнахь и догӀург хиларх цунах хьо тешаш хилар, цунах хьо кечам беш хилар, АллахӀ Делах кхелах хьо тешаш хилар, эцу АллахӀ Делан кхелана хьо муьтӀахь хилар. Иштта АллахӀ Дала ялсамане кхолла а кхоьллина, жоьжахате кхолла а кхоьллина, шайн охӀланга хьоьжуш и шиъ хилар. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела везар, цул тӀаьхьа АллахӀ Делан элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам. И белхаш бийцира вай, исс дакъа дийцира вай ийманах. Тахана дуьйцур ду-кх вай итталгӀа дакъа. Бусалба вежарий, и ду-кх ламаш дар. Ламаш дар. Вай дуккха а вай ледарло а еш, къаьсттина стегаре ламаш деш хуьлу, гуттар а суннат лелочух, хаза дика нисбала гӀерташ къахьоьгуш хуьлу, шен чохь йолуш йолу хӀусамнана, цо дечу ламазе я ца дечу ламазе бала ца хуьлу, эттехь ледарло я вай. Я кертахь зударий хуьлу вай, зударий къаьсттина ледарло еш хуьлу ламазца. Я вай ваьш хуьлу дуккха а ламазца ледарло еш, вай вежарий хуьлу ламазца ледарло еш. И ламаз муха боху бу дуьйцур ду вай, ийман декъашех цхьа дакъа ду иза, вай дийцира хӀинца дагардеш хила долуш долу, ийман декъашех цхьаъ галдаьллачул тӀаьхьа, хьан ийман, вай ийман доьхна хилар билгалдаккха гӀерташ ду вай, уьш дерриге а ца хилча, хьан вуьзна бусалба стаг хуьлуш ца хилар. Цундела и ламаз ца деш хила волуш волу стаг цунна дӀакхоийла, гуттар а чехка, эцу АллахӀ Дала ша дуьнен чу дӀаэцна сихонца тоба а дина, эцу ламазна тӀеверзийла иза, хӀунда аьлча ламаз деш и вацахь, бусалба динца цхьа а гӀуллакх доцу дела. Мел дукха Ӏамал со йойла, мел дукха сагӀанаш со догӀийла, мел даккхий къамелаш со дойла, ламаз деш и вацахь, шен-шен хен дан ма-деззара, и ламаз деш и вацахь, и бусалба динех и гена волу дела, и чуьра дӀаваьлла дела, цундела и ламаз, цуьнан инкарло я мегаш ца хилар, и ламаз дар хӀоранна тӀехь вайн важиб хилар, и шен-шен хен дан дезар цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ламаз дар дезар лойла вайна. Бакъдолуш вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана балхо гӀайгӀане винчу хенахь, я шен цхьа хало тӀекхаьччу хенахь, я ша кӀадвеллачу хенахь, сихо йора цо ламаз даре. Эццигахь карайора цуьнан паргӀато, эццигахь карабора цуьнан синтем, баккъала бан бу и ламаз синтем нагахь санна, дан ма-деза и деш далахь, цуьнан марзо хаалур ю тӀаккха, баккъала а синтем и ламаз бан бу-кх. И ламаз муха боху бу аьлча, ислама, бусалба динахь тӀеэцарехь, рукнашех цхьа рукн ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллина иза, цо хӀижрат далле хьалха, цхьа шо ах шо хьалха, я 70 бутт хьалха, хӀижрат далле Мадинат дӀавахале тӀедиллина иза. И муха диллина цуьнан дийцар вай дийца а дийцина, деха долу дела, доцца цӀера ду вай, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна Маккара Иерусалимехь долуш долу Байтул-Макъдас эцчу дӀа а вигна, цу чуьра дӀа хьала а вигна сийлахь волчу АллахӀ Дала, ворхӀе стигала хадош шен герга дӀа а вигна, и меттехь тӀедехкина ламаш ду уьш. И меттехь тӀедехкина ламаш ду уьш, цул тӀаьхьа Муса-пайхамар цаьршинна юкъахь хила долуш долу къамел вай массарна а дойуш ду. Дай де ала, хьайн уммате ницкъ кхочур бац хьайн умматан бохуш, 50 ламаз дуьххьара тӀедиллинчу хенахь, охьавогӀу со и олуш, юха АллахӀ Деле хьала а воьдий дехар деш, АллахӀ Дала дӀадоккхуш, пхийтта дӀадоккхуш, пхенна тӀе охьадаьллачу хенахь, цул тӀаьхьа охьавогӀуш, Муса-пайхамар деза ду хьуна хьан умматан ницкъ кхочур бац хьуна аьлча, хӀан, АллахӀ Делах эхь хета шена кхидӀа хьалаваха. АллахӀ Делах эхь хета шена, кхин доьхур дац шена АллахӀ Деле дай дара. ХӀара пхи ламаз ца динарг шен умматах вац аьлла, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ Дала вайн элчанна тӀедехкина ламаш ду и пхи ламаз. Цул хьалха Ӏуьйранна а, суьйранна а деш ламаш хилла, амма хӀорш тӀедехкинчул тӀаьхьа хӀоранна а пхи ламаз тӀедоьжна-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъала и пхиъ фард ламаз АллахӀ Дала хӀоранна шен-шен хан билгал а йина, шен-шен хен чохь да дезаш тӀедехкина ма ду. Цундела хӀоранна шен-шен хан ларъяр, къаьсттина Ӏуьйра ламаз шен хен дара, иза билгалдоккху оцу аято. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بني الإسلام على خمس», пхиъ бух бу-кх исламан, оцу пхеа хӀуманна тӀехь ду ислам. Цу юккъера цхьа бух галбаьллачул тӀаьхьа дисина хила долуш долниг дерриге галдер долуш, оцу вовшех тасаделла, вовшех къасто йиш йоцуш пхи хӀума ду иза. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, хьалхарниг АллахӀ Дела цхьаъ варахь, АллахӀ Делаца декъашхо ца хилар, шена Ӏибадатан хьакъ долу цхьа а ца хилар, АллахӀ Дела цхьаъ воцург. Иштта цо ваийтина хила волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан элча хилар аьлла шахӀадат, цул тӀаьхьа وإقام الصلاة, шозлагӀа хьахийна-кх, ламазаш дан ма-деззара шен-шен хен ламазаш дар. وإيتاء الزكاة, цул тӀаьхьа закат далар, вай латахь ца луш хила долуш долу закат. Цул хьахийначуьра и закат ша дӀалучу хенахь закат луш волчунна хаа деза, я ца лахь хаа деза цунна, цуьнан хьакъ и дац, АллахӀ Делан, мисканехан хьакъ ду нагахь санна, хьайн даьхнех закат хьо дӀалуш вацахь. АллахӀ Делан пурбанца и закатана вай тӀе а кхочур ду, и луш волчунна хуьлу ял юьйцур ю вай, и ца луш хила волуш волчунна хин болу бекхам буьйцур бу вай. Цундела исламан кхоалгӀа бахах бух бу шуна и закат дӀадалар, бусалба вежарий. Ламаз санна, шахӀадат далар санна цхьа а къастам боцуш. وصيام رمضان, мархи бутт кхабар, وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا, хьайн могушалла елахь, хьайн аьтто балахь, некъахь маршо елахь, хьаьжин цӀа вахар а. Иштта пхиъ бух бу-кх исламан. Цуьнан хьахийнарг, шолгӀа хьахийнарг ламаз ду-кх, бусалба вежарий. Цхьа а и ламаз фардин цуьнан инкарло еш цхьа а ваьлла вац-кх, массо а Ӏеламчане, массо а имамашна, массеран шегахь хилпало йоцуш, къовсам боцуш боху бу и пхиъ фард ламаз сийлахьволчу АллахӀ Дала тӀедехкина вайн хилар. Исламо тӀедехкина хила долуш долу фараизех гуттар чӀогӀа тидам тӀебогӀуьйтуш, гуттар чӀогӀа вайн тӀедиллинарг ду иза. Ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу шахӀадатана тӀаьхьа догӀуш дерг ду иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз Йемен-махка вохуьйтучу хенахь, цаьргара закат хьа а оьцуш, царна дин хьоьхуш, оцу балхана цо тӀевохуьйтучу хенахь иза, цо цуьнга аьлла-кх: «فليكن أول ما تدعوهم إليه», дуьххьара эццахь берш ахӀлул китабий бу. Шайга тептар деллачарах, вай хьалха тептар деллачарах, Ӏийса-пайхамар, Муса-пайхамарга тептар деллачу нахех бу уьш, царна тӀевоьдуш ву хьуна хьо. Царна тӀевоьдуш ву хьуна хьо, уггар хьалха уьш кхайкхалахьаний, АллахӀ Дела цхьаъ варе. Шена Ӏибадатан хьакъ долуш АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а ца хиларе, Мухьаммад цуьнан бакъ элча хиларе кхайкхалахьаний уьш. «فإنهم أجابوا لذلك», нагахь санна эцу балхана муьтӀахь хилла АллахӀ Дела цхьаъ вина, ша элча хилар бакъдина нагахь санна цара хьуна жоп лахь, царна дӀахаийталахьаний сийлахь волчу АллахӀ Дала, денахь-буса хӀора дийнахь пхиъ фард ламаз царна тӀедиллина хилар аьлла, иштта МуӀазе весет дира цо, Йемене-махка цига вохуьйтучу хенахь, цаьргара закат хьа а оьцуш, цига вохуьйтучу хенахь. Цундела оцу хьадисангахь хӀун пайда бу вайна аьлча, шолгӀа рукн хилар, шолгӀа бохк хилар, АллахӀ Дела цхьаъ ву ас, Мухьаммад-пайхамар бакъ ву ас аьллачул тӀаьхьа, хьоьга уггар хьалха хила дезаш дерг ламаз хилар гойту цо. Ламазан дозаллаш дукха ду-кх, бусалба вежарий. Цуьнан беркаташ дукха ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله». Баккъала а, оцу маьждиг дола дан, оцу маьждиг чу лела, оцу маьждиге дола деш, шу жамаӀате лелаш, оцун хьакъ беш, и бохк беш уьш бу шуна, баккъала а АллахӀ Дела цхьаъ винарш. Баккъала а АллахӀ Дела цхьаъ вина, кхана догӀучу къематдийнахь баккъала а теша а тешна, шаьш дан ма-деззара ламаш а деш, шайн даьхнех закат луш, АллахӀ Дела воцчух цхьа нах кхоьруш боцуш берш бу-кх. «فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Иццахь масалш далийна хила болуш болу и АллахӀ Дела цхьаъ варца, къематде бакъдарца, ламаш дарца, закат даларца, АллахӀ Делах бен ца кхоьруш хила болуш болу, эцарна уьш герга бу хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш нисбеллачарах хила. АллахӀ Дала ша герга бу уьш аьлча, иза шигахь цхьа а шеко йоцуш, и хила доьжна ду-кх, то есть и бохург хӀун ду? АллахӀ Дала нисбинчарах бу бохург ду-кх иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة», ахь деш хила долуш долу пхи парз ламаз, иштта ахь Важа руза тӀе даллалц ахь деш хила долуш долу рузба ламазаш, كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. Даккхий къинош ахь хьайгара ца дийличхьана, даккхий къинош хьо ларван гӀерташ цу тӀе хьакха хьегчхьана, эцу деш хила долуш долу ламазаш а, ахь деш хила долуш долу эцу рузбано а, и кегий къинош хьуна тӀе дӀадохуш ду хьуна. Цундела эцу ламазан пайданашех уггар хьалха пайда хӀун бу те аьлча, вайна тӀера кегий къинош дӀадахар ду-кх. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза масал далийна эцу ламазан. Шу кетӀахула охьадоьдуш, шу неӀарехула, коьрехула охьадоьдуш, цхьа хаза татол хилча, эцу татол чохь хӀора дийнахь пхоьзза дегӀ хи кхочуш, дегӀ цӀандеш хилча, аьлла цо шен асхьабашка, тӀехь ма дуьсур яра, боьха хир вара и стаг пхоьзза луьйчуш хилча аьлча. ХӀора дийнахь пхоьзза луьйчуш хилча, тӀехь муха хир ю, ма цӀена хир ма вай иза. Вукхара элира Делан Элча, ма цӀена хир ву иза, мада хир ма яц цунна тӀехь. ЦӀена хир ма ву иза аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пхиъ пард ламаз иштта ду шуна, эцу лай тӀера къинош охьадохуш ду шуна иза аьлла. Цундела и дан ма дезза, пхиъ пард ламаз леладарехь вайна хуьлуш болу пайданаш хӀун бу те аьлча, вайгара дуьйцуш хила долуш долу кегий къинош АллахӀ Дала гечдеш хилар ду-кх. Иштта пайданашех ду хьуна и ламаз дан ма деззара, шен-шен хенна лардан ма деззара лардеш и ламаз дар ву, хьо кхидолчу вочу хӀуманашех Ӏалаш ву хьуна. Хьоьгара галдаьлла хила долуш хӀуманаш дӀадохуьйту хьуна цо, маттаца долуш долу гӀийбат мотт эладита хуьлийла иза, я маттаца питанаш буттуш хуьлийла иза, я нахана тӀехь харцдерг дуьйцуш хуьлийла иза, я дукха луьйш хуьлийла иза, я кхин цхьа Дела реза воцуш хила долуш долу даккхий къинош хуьлийла цунах, эцу ламазан беркат ву, и дан ма деза, и ламаз со деш хиларна, эцу ламазан беркат ву, эцу вочу хӀуманах вухавоккхур ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأقم الصلاة», ламаз делахьний, ламаз ларделахьний, шен-шен хенна ламаз ларделахь, делахь и ламаз. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», баккъала эцу ламазо массо а вочух а, ирча долчу хӀуманах а вухатуху хьуна и ламаз деш хила волуш волниг аьлла. Цундела вай ламаз да деш, нагахь санна вай Дела реза воцуш хила долуш долу хӀуманашех дукха кхеташ дацахь, цхьа а шеко йоцуш, вай ламазаш дан ма деза деш ца хилар билгало ю шуна, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела шен къамелехь бакъ ву. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, и ламаз дан ма деза дахь, цо хьо массо а вочу хӀуманах вухатухур ву. Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза вай. ХӀоранне хаьа вай шен ийман моццул ду а, ша-ша висинчарна ша мила ву хӀоранне хаьа вайна. Иштта цуьнан пайданашех ду хьуна АллахӀ Дела цхьаъ ве ас, Мухьаммад пайхамар бакъ ве ас аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел еза Ӏамал йоцуш, оццула деза а ду хьуна и ламаз дар а. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаьттинчу хенахь, Ибн МасӀуд шега хаьттинчу хенахь, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар веза сахьаби ву иза, Ибн МасӀуда хаьттина хилла цуьнга, Делан Элча, Ӏамал-Ӏибадатех уггар деза Ӏибадат дийцахьа шена аьлла. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «الصلاة لوقتها», шен-шен хенна дан ма деза ахь деш хила долуш ламаз ду-кх аьлла цуьнга. Шен-шен хенна ахь деш хила долуш ламаз уггар дезаниг ду хьуна аьлла. Иштта эцу ламазан пайданашех хӀун ду те аьлча, и ламаз деш хила волуш волу стаг даржанашкахь кхана долуш къематдийнахь, хӀоранна тахана вай дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадатанга хьаьжжина дарж хир долуш ду шуна, вай бусалба вежарий. Тахана вай хьегна хила долуш къине хьаьжжина, кхана долуш къематдийнахь даржанаш хир ду, вай цхьана даржехь хир дац шуна. Вай цхьана даржехь хир дац, хӀунда аьлча вай Ӏамал-Ӏибадат цхьаболчеран ледара ю, цхьаболчеран юкъаметтера ю, цхьаболчеран гуттар а дика ю. Цундела вай дуьнен чохь вай къахьегаре хьаьжжина хир ду-кх эцу эхартахь долуш долу вай хьал. Ткъа дуьнен чохь деш хила долуш долу ламазаш, эцу ламазаш, ахь ламаз массо а до, эцу ламазо хӀун деш ду хьуна аьлча, эцу лайна лакхара даржа хьаладоккхуш. И ламаз цо мел до, эцу лакхара даржа хьалавоккхуш ву-кх цо. Цундела ахь ламаз массо а до, цуьнца цхьаьна самукъадолуш хуьлийла хьо, кхаъ хуьлийла хьуна, ахь доггах цӀена дина хила долуш долу хӀора фард ламазо цхьана даржехь ялсаманехь хьо хьалавоккхуш хилар. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «عليك بكثرة السجود», боху вай хӀоранге вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел шен цхьана сахьабичуьнга делахь а, варийлашний, мелла а алсам сужудаш делашний, сужудаш дела боху, мелла а ламазаш делашний боху ду-кх. Мелла а алсам сужудаш делашний, «فإنك لا تسجد لله سجدة», баккъала а, ахь цхьа а сужуд ма ца до хьуна, «إلا رفعك الله بها درجة». АллахӀ Дала эцу сужуд цӀарах хьо цхьана даржехь айбина а бина, «وحط عنك بها خطيئة». Эцу сужуд цӀарах АллахӀ Дала хьуна тӀе цхьа хӀума дӀадаьккхина а бина, ахь цхьа а сужуд деш ма дац хьуна. Сужудаш делахьний мелла а алсам боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху: «إن العبد المسلم», баккъала а ийман дина хила волуш волу, бусалба хила волуш волу лай, «ليصلي الصلاة», цо ламаз ма до хьуна, «يريد بها وجه الله», АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, баккъала а доггах цӀена ниятца цо ламаз до хьуна, فتهافت عنه ذنوبه، كما يتهافت هذا الورق عن هذه الشجرة. ХӀокху диттера охьаоьгуш хила долуш долу гӀаш санна, иштта цо ламаз дар бахьана долуш, цуьнан дика къинош охьаоьгуш ма ду хьуна боху. Иштта деза ду-кх и ламаз, бусалба вежарий. Аса ламазан дозаллех, и ламаз чӀогӀа деш, и ламаз чӀогӀа лардеш хила волуш волчун кхин боккха а бу-кх, кхана догӀучу къематан дийнахь элчан улле дӀа а хӀоьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца цхьаьна ялсаманен чу вахар. Ма доккха совгӀат ду и, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан уллехь дойла вай лаьцна кхалчу дийнахь чохь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан элчанна тӀаьхьа а хӀиттина ялсаманчу дохуьйтийла вай, бусалба вежарий. Амма бакъ ду, эцна къахьега деза шуна, тахана къахьега деза шуна, кхана бохуш дӀа а ца тоьттуш, хӀинца къахьега деза эцна. ХӀунда аьлча, оцу чуьра араваьлча мила кхелхар ву ца хаьа вайна, кхана дийна мила хир ву ца хаьа вайна. РабиӀат бин КаӀбан кӀант РабиӀат, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби ву иза. Цхьана буьйсанна вайн элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара мелла шен пайда а оьцуш, чохь цо ламаз муха оьцу, чохь цо ламаз муха до, шен чохь и кӀеда-мерза муха ву хьажа, цуьнан хьал довза а девзаш, шен ийманехь соввалархьама, Делан элчанца цхьаьна хаза буьйсанна ламазаш деш пайда эца, Делан элчанагара пурба даьккхина, буьйсехь кхоана хиллера иза. И буьйсехь кхоана Делан элчанца цхьаьна волчу хенахь шаьшшинна ламаз Ӏибадатан шаьшшинна хьалагӀовттучу хенахь, хӀокхо ваха а вахана цуьнан ламаз оьцуш хила долуш долу хи а, цуьнан тасса хӀума а охьа а йиллина, цуьнга ламаз эцийта кечам бина, кийча вара хӀара. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боху гича, хазахетта элира: «Сал», – аьлла, «хьайна дезарг дехахьа шега, АллахӀ Деле доьхур ду ша хьуна», – аьлла. Ша элира: «أسألك مرافقتك في الجنة». ХӀай Делан элча, шена цхьа а хӀума оьшу, кхин хӀума ца оьшу шена, кхана догӀучу къематдийнахь хьоьца цхьаьна ялсамане чохь хила лаьа шена аьлла. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أو غير ذلك؟» Кхиниг дехахьа шега, РабиӀа, кхиниг дехахьа шега аьлча, «هو ذاك», хӀан, Делан элча, и бен кхин цхьа а хӀума дезаш ма вац ша дуьнен чохь а, эхартахь а. И дезаш ву-кх ша, хьоьца цхьаьна ялсамане чохь хила лаьа шу ша аьлла. ТӀаккха Делан элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Дика ду, лакхара даржа ву иза, доьхуш ву иза Делан элчане. ТӀаккха Делан элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Деле доьхур ду хьуна и даржа, делахь ахь шена гӀо делахьане эттехьа, хьайн дахарехь мелла алсам сужудаш делахьане. Хьайн дахарехь мелла дукха сужудаш делахьане, мелла дукха ламазаш делахьане аьлла. Цундела ламазаш алсам дар. И ламазаш алсам мел до а, вай герга ду шуна Делан элчанца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ялсамане чу дахар. Дала эцу тобанах дойла вай. «من سبق بها وهو من أهلها فله مثل أجر من حضرها». Цул тӀаьхьа эцу ламазе лелаш хила волуш волу стаг хьалаьцча, и ламазе лелаш волуш, и маьждигехь жамаӀатехь ламаз деш волуш, и ламазан тӀаьхьа виснехь, хӀетте а маьждиге гӀой эццахь ламаз дойла цо, тӀаьхьа виснехь ша, бакъ долуша, АллахӀ Дала эцу наха царна, бухь болчаьрца тӀе а кхиъ, цаьрца царна ламаз дина санна ял лур ю цунна. Цуьнан бух хӀун бу те аьлча, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, милла валахь а, эца ма-деззара ламаз эцна, эца ма-деззара цӀанвайна хаза ламаз эцна, цул тӀаьхьа маьждиге араваьллехь, «فوجد الناس قد صلوا», цул тӀаьхьа ламазе ша дӀакхаьччу хенахь, бухь берш ламаз дина хила карий хьуна, тӀаьхьа виси хӀара. «أعطاه الله عز وجل مثل أجر من صلاها وحضرها». Сийлахь везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала, цул хьалха и ламазе лелаш волу дела, и тӀаьхьа висарх, эцу ламаз дина хила болуш болчу нехан йолах эшор ма вац иза. Цара динчун царна хуьлучул ял хуьлуьйтур ма ю сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна. «لا ينقص ذلك من أجرهم شيئا». Вукхеран ял эша а ца еш, кхунна царна хуьлучул ял лур ю-кх. Цундела хьо ламазе лелаш валахь, и ахь тӀелаьцна хила долуш долу цхьа Ӏибадат юкъара а ца долуьйтуш, и Ӏибадат хьо лелош хьо валахь, и лардеш хьо валахь, хьо могуш воцуш хилла хуьлийла. 100 шарахь цул тӀаьхьа могуш воцуш хьо меттахь лаьттийла, хӀетте а АллахӀ Дала и Ӏибадат деш санна ял лур йолуш ю-кх вайн хӀоранна а, вай тӀе а лаьцна, тахана вай могушалла йолччуьра, вай тӀе а лаьцна хаза, Дела реза волуш долу Ӏибадат вай тӀе а лаьцна леладахь. Цхьа хан йогӀур ю, вай могушалла дӀаер ю, цхьа хан йогӀур ю, жима волчу санна Ӏибадат ца далуш, и ницкъ хьоьгара дӀабаьллачу хенахь, цул тӀаьхьа хьо дӀакхалхалц хила йолчу хан-замангахь АллахӀ Дала Ӏибадат деш санна хьан тептар тӀе массо а хӀума ял дӀаяздуьйтур йолуш ю-кх вайн хӀоранна. Цундела, ай бусалба вежарий, ламазе лелахьара шу, Ӏуьйранна а, пхьуьйранна а шина ламазе дийнахь даккха хьовсахьара шу, Дела реза хиларш, ма дукха боху ас шуна, шуна-м сан кӀордийна а хир ву, делахь а, вай бусалба вежарий ду, вай вовшах весет дан дезаш ду, вовшах весет деш вай дацахь, вай хӀаллакьхир ду, ай бусалба вежарий. Ас весет до уггар сайга а, шуьга а, маьждиге леларца, дан ма-деззара ламазаш дарца, гӀопал ца хиларца, дукхах болуш болу нах бийшина Ӏачу хенахь, Дела, АллахӀ Дела вицвина бийшина Ӏаш цхьа нах болчу хенахь, эцу тобанах ма хилахьара шо, бусалба вежарий. АллахӀ Дела цхьаъ ма винера вай, Делан элча бакъ ма винера вай. АллахӀ Дала доккха совгӀат дина-кх вайн кху дуьнен чохь вай бусалба кхолларна. Ма дукха миллиардашка адамаш дукха, керста нах, керстий болуш, АллахӀ Деле ца вевзаш, цуьнан элче ца вевзаш мел дукха бу. АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу дикане ойла йина шо, бусалба вежарий. АллахӀ Дала бусалба нахана юккъехь кхоьллина вай, бусалбий долуш хьалакхиийна вай, ша цхьаъ вайтина Цо, шен элча бакъ вайтина Цо, кхин даккхий совгӀаташ, кхин хӀун доккха совгӀат лаха деза вай дуьнен чохь? Цул доккха совгӀат да ма дац. АллахӀ Дала ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ вайга алийтина хилча, бусалба вежарий, шукур дан деза эцу балхана, шукур дан деза эцу ниӀматана, АллахӀ Далла Ӏибадаташ дан деза вай, АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу белхаш Ӏаддита а деза вай. Иштта эцу ламазан белхаш-м дуккха а бу, цуьнан дозаллаш-м дуккха а ду, делахь цхьаъ дийцина тоуьйтур ду вай. И ламазан араваьлла хила волуш волу стагана, и жамаӀате ваха араваьлла хила волуш волу стагана хуьлуш хила йолуш йолу ял. Хьаьждехкар боху мел беза бу. Хьаьждихкина юхавеана хила волуш волниг, дан ма-деззара хьаьж дина, шен мотт Ӏалашбина, массо а агӀор цигахь долуш долу гӀиллакхаш лардеш, дан ма-дезза хьаьждихкина хила волуш волниг, дуьнен чу даьлла хила долуш долу жима доьзалхо муха цӀена хир ву, цхьа а къа дац-кх цу тӀехь. Эцу кеппара массо а къиношна цӀанвина, сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀа ваийтуш хилча, эцу кеппара ял хуьлуш ю боху-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀат ламазе цӀена ниятца, АллахӀ Дела реза вийр ма ву ас, Делан Элчан суннатех таса ма ло со аьлла, эцу ламазе вахана хила волуш волчу оццул ял хуьлуш ю-кх, бусалба вежарий. Ма йоккха хӀонс йолуьйтуш ду вай. ХӀора дийнахь ма яккхий хӀонсаш йолуьйтуш ду-кх вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ХӀай бусалба вежарий, من خرج من بيته متطهرا, шен цӀахь я ма-езза цӀано йина, хаза эца ма-деззара дуьззина ламаз а эцна, إلى صلاة مكتوبة, АллахӀ Дала фард дина хила долуш долу фард ламазашка жамаӀате ваханарг милла валахь, араваьлларг милла валахь, فأجره كأجر الحاج المحرم, хьаьж дихкина хила волуш волчу цуьнан хуьлучул ял хуьлуш ма ю цуьнан боху. Вайн Элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн Элчано боху иза, бусалба вежарий. ХӀай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь уггар хьалха вайна хьесап ден дерг и вай ламаз ду-кх. Вай дуьйцуш хила долуш долу и ламаз ду-кх. Уггар хьалха, хьенех кӀант, хьенех аьлла, хӀоранна вай тӀе а кхойкхуш, вай уггар хьалха вайга жоп доьхун дерг хӀара ламаз ду шуна, бусалба вежарий. Цу тӀехь ладелло ма елашна, шайн доьзалийн догӀа делашна, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш а Ӏалаш делашна жоьжахатенах тӀех чӀогӀа хила йолуш йолу. Шен даго шен чохь дуккха адамаш хин долу, тӀулгаш хин долуш долу жоьжахатенах Ӏалаш делашна шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш а. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Кхана догӀучу къематдийнахь лайга уггар цуьнан Ӏамал-Ӏибадатах жоп доьхун дерг цуьнан ламаз ду хьуна. فإن صلحت صلحت سائر عمله. Нагахь санна и ламаз дан ма-деззара дина а хилла цо дуьнен чохь, и ламаз шен-шен хан дан ма-деззара да а дина, нагахь санна цуьнан ламаз Дала къобалдахь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал къобалйийр ма ю цуьнан. وإن فسد فسد سائر عمله. Амма цу ламаз тӀехь цо ледарло а йина, и ламаз санна кхочуш ца хиллехь, йисина хила йолуш Ӏамал къобалйийр ма яц боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуккха сужудаш динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Элча санна, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз дечу хенахь синпаргӀато лохуш, синах паргӀато карош, самукъа карош хила долчарах дойла вай. И ийман баккъала хила долуш долу ийман лойла, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.